Ou te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Ou te faamalulu atu foi ona o tulaga le maalofia i le motusia o auaunaga tau le live, ae faafetai i le Atua o lea ua toe ola le tatou system. Faamalo le onosai i le paia o le tatou Maota. Ou te tapa lau Afioga i le Palemia mo le lafo. Tulai atu i le ava ma le faaaloalo tele i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou Palemene, o lea foi ua e faamalulu mai lau Afioga i le Fofoga Fetalai ona o tulaga le maalofia. E le o toe na ma se laina le tele o galuega faaleleia o lo o fai i Tiafau nei, e le gata i le Maota o le aufaigaluega Fono Aoao, a o le Maota foi i tua o tatou, ia ma le tau faamaeaina o le tatou Maota lenei. E momoli atu ai le vaimalu i puega i le talimau pea o le tatou Maota ona o tulaga le maalofia. Ae ua ou tulai atu e faatu le lafo, Ona o tulaga le maalofia ua tulai mai, e tatau pea ona ave le avanoa i le Ofisa o le Fono e tapena lelei ai le mea ua tulai mai i le taeao lenei. O lo o matauina o lo o lelei le sapalai mai o le power i fafo atu o le Maota i le EPC. Peitai, o mea faalotoifale i totonu o le Maota, e tatau ona ave le avanoa ia i latou o lo o nafa ma le togafitiina o alaleo, tatou live ma mea uma ina ia aua ne i toe tulai mai mo se taimi o mulimuli atu o le tatou Fono. Ua ou tulai ai e faatu le lafo, Ina ia faataatiaese Tulafono Tumau 32(1), a ia fetuunai a tatou taimi mo tatou fonotaga. O lea sa faapea tatou te malolo nei i le itula e 1:00. Ia peitai ua ou manatu e faatu le lafo lau Afioga i le Fofoga Fetalai, O le a tatou tolopo mo le taimi lenei e amata atu i le aso pe a faatu le lafo, ona tatou toe omai lea i le itula e 2:00 i le aoauli ae tuu le avanoa e soa ai le pule ma togafiti le faafitauli o lo o tulai mai i tatou technical machines ia aua ne i toe tulai mai. Ona faaauau ai lea o le tatou fono i le itula e 2:00 i le aoauli nei lava seia paia le itula e 8:00 i le afiafi a nanei. Ma o le a tatou mataitu pea taualumaga o saunoaga a sui usufono po o fea e fai i ai. Ia ona tatou toe fetuunai foi lea taeao aua le tulituliaupuina o le pasiaina o le tatou Tala o le Tupe. Ia o le faasilasilaga lea ma le ava ma le faaaloalo mo le tatou Maota i lenei aso. Faaluafesasi lau Afioga i le Minisita o Taaloga ma Agaaoa Fiafia, lau Afioga i le Minisita o Faamasinoga faapea foi le Afioga i le Minisita o Tupe Maua. Fesili po o le a faamaonia le lafo. O e finagalo ai saunoa ma le ioe. Leai, ua manumalo le ioe. O lea ua faatu le lafo ma ua faamaonia, ae ou te faamalulu atu i le paia o le Palemene ona o le faafitauli ua tulai mai. O le a galulue le aufaigaluega, talitonu o le a tatou feiloai i le itula e 2:00, ae faamalo le onosai. Ou te faasilasila atu o le a faataatiaese Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 2:00 i le aoauli nei lava.